turi mu mudugudu wa Kamatamo, akagari ka Kankuba. Uyu ni umuhanda rero, n'indi nzu nje kukwereka. Uyu ni umuhanda unyura imbere y'iyo nzu. Inzu mbaje kwereka ni iyi ngiyi. Ni inzu nini ihagije yisanzuye, ifite ibyumba binini na koridoro, ikikoni, dushe na tuwarete byose. Ni inzu rero isobanutse kandi nziza. Wabonye rero ko ifite n'akamagaze hano imbere. Uyu ni umuzenguruko wayo. Uwayikunda, uwayikenera, urwo ni urubibi rwayo. Ni urubibi rwayo. Murabona ko ifite igikari kinini kandi kigari. Iracyakorwa, bari mu masuku. Aho ni mu gikari cyayo. Urubibi rwayo ni uru nguru. Aho rero ni mu rubavu rwayo, aho ni mu gikari n'imbere. Urubibi ni urwo ngurwo. Urabona ko ari inzu nziza isobanutse. Telefone ni 0782403395. Aho rero ni mu gikari cyayo. Uru ni urubibi inyuma. Inzu ni iyi. Ni mu miturire. Murakoze, mbasabe gukora subscribe, mukora share y'iyi video ku nshuti n'abavandimwe. Uwakenera ibindi bisobanuro yaduhamagara kuri izo nimero zacu: 0788403395. Ubu ni umuhate, ni urugabano rw'urugo no mu baturanyi. Uwahakunda, uwahashaka, uwahashima, 0788403395. Mbashimire rero mwe twagendanye urimo kureba iyi video. Urabona no hejuru hayo amabati nta kibazo afite. Ni inzu nini yisanzuye, ni inzu y'umuryango. Aho ni hejuru hayo. Bibutse ko turi mu murenge wa Mageragere, akarere ka Nyarugenge. Mukoreshe iyi video, murakagira Imana, amahoro y'Imana.